Buenas noches, mi nombre es Marvin Isaac Luna Mendoza, vengo de la Facultad de Enfermería Mochis. Hoy les hablaré acerca de las maniobras de Leopold. Las maniobras de Leopold son una valoración que se realiza a toda mujer embarazada para conocer la estática fetal. Para esta simulación ocuparemos un maniquí. Las maniobras de Leopold son las siguientes. Las primeras tres maniobras el examinador deberá colocarse del lado derecho y viendo hacia la cabeza de la mujer. La segunda maniobra de Leopold consiste en ubicar situación y posición. El examinador deberá colocar una mano firme y la mano contraria la desplazará por su abdomen. La tercera maniobra de Leopold nos ayuda a identificar la presentación del feto. En este caso, el examinador colocará su mano en forma de C. Si en este caso la presentación se encuentra cefálica, se encontrarán las tres R: redondo, regular, resistente. Si fuera lo contrario y estuviera pélvico, la encontrarías 3I: irregular, irritable e inconsciente. La cuarta maniobra de Leopold nos ayuda a identificar el grado de encajamiento de la presentación. Para este caso, el examinador deberá de dar la espalda a la mujer, colocará sus manos laterales en el abdomen y las deslizará hacia el pubis para identificar el grado de encajamiento. La medición del fondo uterino forma parte de la valoración obstétrica. Es una técnica que requiere de uso de una cinta métrica. La técnica para la medición del fondo uterino consiste en ubicar el borde superior de la sínfisis del pubis, sujetar la cinta métrica, deslizarla con la mano contraria hasta donde se delimitó el fondo uterino. Una vez realizadas las maniobras de Leopold, es decir, después de haber identificado situación, posición, presentación y de haber realizado la medición de fondo uterino, es necesario auscultar la frecuencia cardíaca fetal, ya que es una valoración del estado de salud del feto. Para la auscultación de la frecuencia cardíaca fetal se pueden utilizar dos instrumentos. El primero sería el estetoscopio de Pinar, donde el examinador lo pone en el abdomen, escuchará con reloj en mano la frecuencia cardíaca fetal durante el minuto. La segunda opción para auscultar la frecuencia cardíaca fetal es la de Doppler, el cual el examinador colocará el Doppler del abdomen de la mujer durante un minuto. Gracias. ¿Ya? Mandé esto por el... Ay, pobrecito, se lo mandé a mami también. Ese señor, mira, lo atropellaron. No sé en dónde, pero sí lo conozco, pues le he visto. Y pues está internado y ocupa dinero en el general. Imagínate un dineral la está sacando. Sí, lo mandé por el grupo, le dije a los plebes que si querían comprar a 50 el boleto, pues yo no los vendo. Le dije, se lo mandé a mi mami, que deberíamos entrar un boleto pues para la pobrecito.